Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Solid Waste Management wui vang Model Village ngasākhavai Manipur Hill District wui khaung thumrā kapangkhui haira. All Manipur Inter College Physics ngahānli Ukhrul Royal Gymnasium wui mi kathumna medal samphang haira. Leikhayang thor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang eina pāmilei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipurli Solid Waste Management implement sākhavai Hill District tharāwui khaung thumrāli Model Village sāda kapangkhui haira. Chili Ukhrul eina Kamjong District wui khaung tharuk zangdalei. Solid Waste Management implement kasāli Model Village ngasākhavai state sorkarna kapangkhui kahai khaungbing chi Ukhrul District wuili Ukhrul, Hungpung eina Halang kala Kamjong District wuili Kamjong, Phungyar, Khamlang hibing hi zanga. Churachandpur, Pherzawl, Chandel, Tengnoupal, Kangpokpi, Senapati, Tamenglong, Noney da district bing chiwui einala solid waste management wui model village sāda khaung kathum rip kapangkhuiya. Ajakumwui All Manipur Inter College Best Physics Championship li Ukhrul Royal Gymnasium wui katamnao kathumna medal khuiwui samphang haira. Ngahān chi aya Imphal Kongba Standard College li rungmiya. Pettigrew College li third semester tamda khalei Rizainao Paodam Vashumna 65 kg open category li bronze kakhui samphanga. Lungharnao Wungreithei Lungharwona 70 kg open category li bronze medal samphanga. Wungreitheila Pettigrew College li BA fifth semester li tamdalei. Kala Moreh College li BA fifth semester katamnao Sarat Luminthang Thoudangna 80 kg open category li gold medal samphanga. Inter University Championship chili Sarat Luminthang Thoudangna Champion of the Champion wui mingpho khuila samphanga. Ngahān chili Ukhrul wui team na runner up title yuihaira. Paodam, Wungreithei kala Sarat Luminthang ashi kathum Royal Gymnasium Ukhrul wui proprietor Robert L Meitei wui azingli train sādalei. Pettigrew College wui sports in charge Kaikhunlung Ngaomeina sāmiya. Goa Mapusa li Keithel Store branch shoda aya Chief Minister N Biren Singh na video conferencing eina tharkat kāmihaira. Keithel Store chili Manipur wui organic otyur yormikhavai Pan Corporation Pune na shokmi kasāna. Store chi Manipur Organic Mission Agency, MOMA na katommiya. 2021 kumla Keithel Store akha Pune li shomida Goa wui hina kakhane ngasāya. Manipur Organic Mission Agency wui eina kashok organic products yarui chungmeidali hāngkachithei darkar sāya da Keithel Store kasho chili kazang mibingli CM Biren na mayākhangai ningkashi phongshoka. Manipur sorkarnala okathuiwui zatkhana theida state li natural eina organic farming vāngasakkhavai katommida leida CM na hānga. Keithel Store tharkat kākhami ranye chili Minister Thongam Biswajit Singh, Minister Yumnam Khemchand Singh, Minister Konthoujam Govindas Singh, Minister Doctor Sapam Ranjan Singh, Minister Leishangthem Susindro Meitei, MLA Th Shyamkumar, MLA Sanasam Premchandra Singh athumla vāzanga. Pan Corporation Pune na kahāng athishurda Keithel Store chili Manipur wui indigenous product samphangra kala store kasho chi Pan eina MOMA na ngashikhuida 2021 kum chiwui MOA la shoi sāngarok kahaina. Underground cadre thumrāda akha Manipur sorkarli hamsanghaira da kahāng chi proscribed group People's Revolutionary Party of Kangleipak na hāngda ashiwui mi mazangmana. Cadre bing chiwui vang First MR Banquet Hall li homecoming ceremony khuikā khami chila state na central sorkarwui eina fund khuikhavai ara kasāna da PREPAK na phenhaira. PREPAK Publicity Officer na kahāng, cadre thumrāda akha sorkarli hamkasang ngachaili PREPAK wui mi tharuk zanga kaji chi hāngpaphā kajina. Tharuk chi PREPAK li ranu, group chiwui army wing Red Army li ranu, khi khangashikha maleimana jihaira. La sorkarna chiwui pao kashokli PREPAK VC da group kathar kazang chili makhamayā phongshokta ngalei hili PREPAK VC kaho rebel group maleimana, state sorkarna PREPAK li khangakai shokngasak khavai kasāna jihaira. Homecoming ceremony makhok khami chi apam hiwui yaruili makhamashung pao propaganda ngayao khavai sākharekna da PREPAK na hānga. Kala ngalei hili BJP government kharāwui eina revolutionary movement suppress sāhaira da state sorkarna kahāngli manashida tui chi centre li ringphākhavai kasāmana da group china hāngsanga. Ngalei hiwui shimānkahai ningkhān khuiungluishit khavai colonial regime li ngarar rāshunghaira kala ngarar vāphara da PREPAK na hāngsanga. Ukhrul District Olympic Association wui General Body kazip kapam eina ngasoda phungvabingli otpam chisin haira. Ukhrul District Olympic Association li 2022 to 2026 wui phungva sākhavai achahon hapta election li kapangkā kahaibingli otpam chikasin ranyei chi Zimik Plaza Conference Hall li khuikāya. Ukhrul District Olympic Association Executive Council wui President sākhavai former Deputy Speaker ex MLA Presho MK Shimray li kapangsang kahaina. Vice President Leolan Vashum eina VR Jarjir, General Secretary AC Tamyo, Joint Secretary mi kathum, Ningacham Maipok, Sorichan Nakhete kala Ngalayo Makan, Treasurer na Somi Sareo kala Executive Member sāda Ngaraipam Kasomoshi, Yaruimung Zimik, Philawan Awungshi, Sword Ronri Shimray la Ipchan Phalung athumbingli kapangsang kahaina. Ranyei chili lawn tennis khangareoli malinglāk eina zatda khaleiva Jennifer Luikhamli sokhangai kakatom chakmai sāda association china pangran mihaira. Achahon mathang New Delhi UTR Pro Tennis Tournament li Hunphunao Jennifer Luikhamna khayuiwui ringkaphā sāda Ukhrul District Olympic Association na lupā 55,000 eina ngasoda certificate mishoka. Kala Second North East Olympic wui cycling event li gold medal samkaphanga Thotmachan Awungshi Zimiklila sokhangai phongshokta association china certificate mihaira. Meghalaya li rungkhami North East Olympic ngahān chili Phalenao Thotmachanna Junior Cycle Event MTP XC 13 li khayui samkaphangna. Yaruina thei Ukhrul District li Olympic Association khani shokta kachipāshina kachanga ngasāki kaji khala kaji khangahānla leikaphairasai. Ukhrul District li Olympic Association khani khalei chi akhana MLA Ram Muivahna President sāda semhaida lei. Akhana former Deputy Speaker ex MLA Presho MK Shimrayna President sāda leida lei. Ayāwui Ukhrul District Olympic Association kazip chili association chiwui President MK Presho Shimrayna kahāng, athumna Minister level kashung haira, Register IAS Commissioner level vāshungda ajawui Ukhrul District Olympic Association hi fraud maningmana mashun eina procedure katonga shurda kupsang kahaina da hānghaira. Chiwui vang Manipur Olympic Association nala deny sākhavai maleimana, athum kaja Preshona kathān Olympic Association li readily welcome sālaga athum chili join sāki kajina da MK Preshona hāngsanga. Shimli kasing liquefied petroleum gas cylinders li QR code sangmi khavai khangarān sāhaira. Domestic cylinders regulate sākhavai cylinder avavawui QR code leikhavai sāda leida Union Petroleum Minister Hardeep Singh Puri na hānga. Chi leihaiakha cylinder chili kakā code wui athishurda yunung yunvā track sāpaida khali kazila mashokmeimara, kala cylinder bing kazemkhuida kahai manage kasālila ngachonra da Minister china hānga. Leida khalei cylinders kachambingli QR code napkhamila kathar kasemli phonda code semsangmira da World LPG Week 2022 kazipli Minister china kahāng video shoka. Live Hindustan wui athishurda QR code kakā LPG batch khareli cylinder 90 kāda semshok haira kala rākhara atamli 14.2 kg domestic cylinders saikorali code sangmihaora jiya. Code kasang china khali kazi mashokngasak, cylinders security leingasakla safety test kasāwui maramla chithei, hankasang atam kathāla chitheimida customer service mathāmei khavai kasāna jiya. Tangkhul Naga Zingtun Longphangwui Vice Chairman kala Deputy Speaker otpam masaida khaleiwui vang election sāhaokida leida lei. Election chi rākhara khayon December tarik 6 thang sākhavai langchin sāhaira. TNL wui Chief Election Commissioner na election ngarān ngayeiwui paomikashok athishurda nomination paper ajawui tarik 23 eina 25 wui alungli mishokra. Kala tarik 28 na nomination paper mikasang khanaowa zimiksho ngasāra. Tarik 30 thang nomination paper mayar yangra, nomination paper withdrawal khaying tarik 2 eina tangra, public platform tarik 5 thanglaga polling tarik 6 thang vāsāki kajina. Achahon hapta chingainao Yarnam Haorei kathiwui maramli nguida kaphen leihaowa da neighbouring village headman, chairman village authority and elders forum na tharkhami shokhaira. Yarnam kathiwui maramli mawon sākahaiya employer Mingthing Horam kala awui shimkhurna khamashung mahāngla khayona khanili ngākmihaowa da pao zathairasai kaji mamashungmana otshot chili Horam kala awui shimkhur china khipongkha eina mazangmana kaphen chi phap tākhangui eina rākashokna da forum china tharkhami shoka. Mawon sākahaiya Yirnamwui athit yanglaga yumkathatna kaji ningkhamong leingarok haira kasāna. Otshot chiwui vang achahon tarik 10 thang Yirnamwui awo Pamshon Haoreina Mingthing Horam kala awui naomayara zangda New Tasomli kapam naomi phangāli tukhui khavai complaint petition thāsang haira kasāna. Kha tharkhami hi kashokwui eina charge complaint thāsang hai kasāla FIR thāsang hai kasāla withdraw sāser haira jiya. Chingri khavai la maram chi kaphā eina chamna khui khavai semkhamina kaji hāngda ara khipāshinakha maram chi haophoklui khavai masāmiaranu da neighbouring village headman, chairman, village authority and elders forum china kapishoka. Pao hi Ukhrul Times wui eina samkaphangna. Rākhara Sangai Festival wui vang chekashin sāda Imphal City apam ngateiteidali shimshim search operation zatphok haira. Nitrei hiwui vang VVIP bingla ungki kaji haokida mi verification la sāzatda Imphal West District Commando na Takhellambam Leikai, Sakolban Thingom Leikai, Sekar Road, Keishampat, Leimacham Leikai kala Tera Khurao Makongli search operation zathaira. Operation chili shimlak shākha 50li vāshunga kala bail eina leida khalei underground outfits phangāwui shimlila check vāsāya. Mi khipālikha tukakhui mashokmana. Imphal West District Commando wui search operation chi Pratap Talkies Crossing pam, Masjid Road zangda Paona Bazar kala Polo Ground pam, Hotel Christina Stretch la Fashion Point area, Paona Bazar lila vāshungda mi 155li verify vāsākhuiya. Asian Bodybuilding and Physique Sports Championship li silver khayuiva Solimla Chajona rākhara World Championship li vāzang khavai sakchangda ngarānda lei. Thailand wui Phuket li rungmikida khalei World Championship chili mavāranglakha Solimlana rākhara State Level Championship lila ngahānkida leida lei. Rākhara khayon December tarik 3 thang Miss Manipur Model Physique haophokkida leida chili Solimlala vāzangki kajina. Achahon thang Kolkata li makhok khami 11th Eastern India Bodybuilding Championship wui Women's Model Physique Open category lila Chajona kaphangāli kazang samphanga. Kala chiwui 80 kg Bodybuilding Open category li Saratlun Mingthang Daothangna khamathili kazang samphanga. Saratlun Mingthangna Mister Khamba 2022 wui junior category lila fourth position holder ngasāya. Solimla eina Saratlun Mingthang ani khanini Ukhrul Town li khalei Royal Gymnasium li zangda Leishangthem Robert Meiteiwui azingli train kasāna. IFB li Solimla Chajona kahāng, ana ngahān chili vāzang khavai thangkachida khanishida train sāda lei kala kashak kazāla yangmeida chālak eina zāda lei jiya. Okathui ngahān chili Team India sāda vāzang khavai Solimla zangda Manipur wui eina categories ngateiteidawui vang mi tharukli kapangkhui kahaina. Solimla Chajona Senior Model Physique 165 wuili vāzangki kajina. Athumli team manager Kishan Nepramna thanvāra. North East Olympic Games kakhaneli Manipurna khayuiya ngasāhaira. Meghalayana makhokmida achahon kupsang kahai Second North East Olympic Games li Manipurna medal 237 khayui samphangda ngahān chiwui top position khuihaira. Manipurna gold 85, silver 76 kala bronze 77 samphanga. Manipurwui thichangli Assamna medal 201 samphangda kakhane ngasā kala Arunachal Pradeshna medal 149 khuida kakathumali zanga. North East Olympic Games khare 2018 kum Manipurna makhokmida chilila Manipurna top position kakhui samphanga. Second North East Olympic Games chili khangareonao 3000 kadana discipline 18li vāngahānngaroka. Games chi North East Olympic Association wui azingli Meghalaya eina State Olympic Association na rungkhamina. Games chiwui fund saikora Meghalaya sorkarna shokmiya da hānga. 2019 kum Arunachal Pradesh na Games chi rungmira da leikasā chi COVID-19 mimaowui vang eina ngarān ngayei ngacheikhuida Shillong li makhokmi khavai mihaowa. Ara North East Olympic Games kakathuma Nagaland na makhokmira da leidalei. 2022 North East Olympic Games chili Meghalaya na athletics wui team champion, Manipur na archery wui team champion, kala Assam na shooting wui team champion ngasāya. Kanchitheilila under 17 shanao Manipuri football team na Arunachal Pradesh li langkhai kathum eina final li khayui samphanga. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma na kahāng infrastructure khavāt leilala ngahān chi chālak eina kupsang haira kala khangareonao rākazang mashingla kakhane edition hina khare edition wuili khanishida chungmei theikhuiya da CM Conrad na ringkaphā phongshoka. Infrastructure reikasang khuikharāli atam zangakha zingkum akha tangkhai shikhawui alungli state chili world class facilities khuirākhavai sāhaora. Sports infrastructure development wui vang lupā 11 hersangda lei da Sangmana hāngsanga. Laluida ajawui khamataiya paobing. Solid waste management wui vang model village ngasākhavai Manipur Hill District wui khaung thumrā kapangkhui haira. All Manipur Inter College Physics ngahānli Ukhrul Royal Gymnasium wui mi kathumna medal samphang haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.